Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Prini Pioneer Cap Arni Phuloni Hemrongrang along Peace and Development Rally Phuloni Langhin Lapen Hauraghat Longthom a constituency Chingrum Petpen Mai Padupon Bangswa Maya Long KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Khonsing Rongpi Pensi Mai Chepahem Phupon Bangswa Maya Long Prekjam Ratcharia Song Penche OC BJP along Chepa Ogdunsi BJP Aphan Jakong Horang Pidunlu Labangswa Maya Long KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Tarendra Brahma Lunsing Teron EM Raju Tiso MLA Dorsing Ronghang Deputy Speaker Ritesh Singh Hilapen Penangan BJP Klembang Phubang Phiatum Chetongdun Dokmoka Penbai Song Terang KARBI ANGLONG News Council Pen Adon Bhatiratan di Putharan Tamate Nirupkan Biratum Mas Council Di KARBI ANGLONG Enterneto Adon Tin Hempre Kaben Ben Kitiet Wafat La Popo Bang Paroi Dia Bhaneton Nopepi Nopepo Priyatom Bang Di KARBI ANGLONG Enten Yetum Kuki Kia Butagarong Eldon Maletu Ladan Eldon Maletu Charci Malong Di masa ujung pranato bang pikiran isi apa anda tu? Kalau bang pikiran isi itu membantah lakho bantah kali tu, pajiran normal itu. Lapen ke di masa orang pen KARBI, lapen KARBI pen kukiran lohot, ujung pranato kecepahan ini pen, antai kami pindah tu kita KARBI itu bantah, langsung ingkar ngomong itu, lakho bantah KARBI atau mas konsil pen. Akhir jauh pilih normal itu normal penan kita kira betul jom jom kecil betul jangan soal normal jom kita Di Pulang Mili Lorob Langso LP School along Ingdeng Kretrok Jikimo Asai Dengpon Kedamtang aningkan okchom pranatumpen adaya vipinatum bangkretrok siatum langmili arat o somaratumpen apran kedamnang atumapan Jikimo pon Bangswar ni aphan arni ki ikmate langmili Black Day pusi hokponlu. Bangso Chikimo along KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM MP MLA EMs MAC statum chetongdun. KARBI ANGLONG Autonomous Council pen kedamtang charche malong apran kedamnang atum tami lak phopho ronpon. Langmili along tami laswaning kan ang bong bangso compensation atangka ronpon poputa CEM pen radaphan chak pen aning pathete kanglu. KARBI pen di masa rona hot charci malong ke bang likere sia tuma phan lak pho tangka ni lika che teng pen pithai lo don mal itu lasidat lang mili hawar apran ke dam nang atum adai pin pen ke dam nang atum nok be po tuma phan tame nile tum team KARBI ANGLONG hin pen mate KARBI ANGLONG Autonomous Council pen nang tum phan lak pho ting atangka la soning kanang bong nang tum phan nang pipon po pusina tum phan waida class pen pachini lo don mal itu la pen kedak long le pota ke long le tu ola la long le pota tame nili prapjin pen abha ki pibom lo prapjin pen long le pota nang piaji phansi pinina tum phan lam cek ng pilodon maleto lapen dak tower pen cenglok school building pen cenglok kijunalang pen cenglok medical sub central pen cenglok lapen ke solar street light pen cenglok lada horticulture scheme kaprek hengpi mane hesere thekombor laso aklim da nangi pulo lapen field development pen cenglok hiri pen cenglok lada community hall pen cenglok la kadogwe son krehini dak dona to pitpul na pi lasi pinigerata mai pialong nili si pen unan pen ke klempon eje phan nili nang tom phan waida klasa pen pachini glo klempon po bate bori pon po kusina tom phan pachini si kadogwe phanta pinialang litum dak laso pil pen kachi unang abang pubang piedo dak bang pikera dak penan githi abang pubang pietum do bang kretrok si pone pine dak do
la si hola haya tuma phantame nilihin pen sining along ke letang abang phubang phietom hanta ke dome ke thak meja phan nili hemfu pira singja phan arna phan hirjume hang pisi la pendar non lang milia hawar tum phan reng dog reng ni ke dolong ja phan arna phan hirjume cho hang si nilam theta ing tori koklo kado banta nili ninga klom pen chorosi nilam theta ing tori koklo kado yan fight swing rap ko anikan kalben di masa la so aron thama ke ko joini priya chikro tarinar ke ni tum lang milia hawar same yong dum bangke thoksi adai ka be pinara datum kichidun ajoini ni tum pini chikimo mong pini kai indeng ke thok nang lelo lasi pini laso mai ke ko lalo lasi alang ni litu ke jupha pon be sar kalben long tim teng sarpo sar tu mo hang same banglo pini dak litu no kini kang mang ke kisuman alam mang ke litu ining the do itu mala competition mate kijang dum han lak hoke pi bo tangga bang alang li mission pen soni kanang bang na pikang pu si alang li kladak vaisa pen cakang no la pendu padak litum menrom da mate kecunung lo video teng pen padak kijuno lang tuwar la pen ringwel pithia asam alang li unan ke tinggal bang long pen bodi bo busi alang li hin pen pini cakang la sini tum ladak pini lang mili black day observation akong jumba hin pen li kani pun alam ke lam bela Anganwadi workers lapen helpers atum area ratangka chelong nangjipu ke hangpon Preni Pioneer Cap Arni Dipu Club along KARBI ANGLONG Anganwadi workers lapen helpers atum Mei ing nipon Bangso maikang nipon ang koklake State government pen area ratangka suri krehini ningkan isi along pipon Bonta bangso atangka ningkan potrok sosilo kelongle Lapen state government pen suri an onariama bainong pabat ponpe alang litum chiklo ijon pen suri trokra pharo pho an longpon bomlo bonda non pen ke bangso suri hini tame pipon pelopu government atum tangdaglo lasi laso suri tame kaya tenglong pon bernang jipu Anganwadi workers lapen helpers mini association atum hangpon dak pini nilitum di phukla balong ka chisong ignang ko balam thege la puhelo nilitum phan area nang ki pipe ta arjiding ik ulo ka pending do ik pik ningkan pli pho area si ka pending iglo la pen ke nilitum phan state government pen surihini ta nang bat iglo chuning pen sita non ako non a chiklo pen ke than perji la so area ta la mane surihini ta nang pitu thelo pusi kanim jitu la sila so la ma join si pinidak nilitum di phukla balong ka chingrum nang ko la helo alam thege ni nilitum akimia tum si kam cheklem po pusi akimia song ka che song thusi la si dak pini meeting ka che tong iglo achiklo jon wang nilitum ke suri phlira pharo pho ako state government pe nang bathuli lo suri hini suri trokra pharo pho lo ke long chiklo yon thom yon phli bag dolo akonon so suri hini bangke state government dum che nang che hang to that mane che pon to that pusi karjulong la sinili tum la so joine ta et khelo lata talang iglo all KARBI ANGLONG phanlo ni tum kache tong ta all KARBI ANGLONG lo project re hini anlo ni tum kache tong pini da abang ku bangke dui bang pharu hini bake dui bang pharu hini ke thomke akan ha 2014 pen pinning anon 21 anlo area long le ada kadi ke long do sita a gaps ke do ong munak lo ni ke area ke long le je ningkani si pen ko sono ki puji suri krehini la son long amat ningkan potrok yo si ke long le pulo tinili dum ta so suri krehini pangrom te penang andu igimati de son banga kame bangi nili to moniariam le ke ong o kali suri phlira pharo phowet akonang bathu suri hini halat anang tham thudet pulo tinili tum kopi lo ke chola kam ke claim dam nai ke arni wang center ka visit nai arni wang nili tu home visit arni wang ke tok ke lang ke ong BAMA ka porhe to mat thekta su se kam ke claim nang nili tu sita apoisa ke long ba achi sovet pulo te lasi nili through media CM sar phanda chuning ring tung jenili tum hanta council pen ta dorm hanang pa bat me la pen ke state government pen tanang pa bat nani pusi ka chuning ring iglo
ไปหันแล้วนี่ตุมงกอนบัติห้อยเป็นกันยังเจตันจีกันละปุสอนโลปีนี่ตุมนี่ตุมมาพันองกอนบัติตุมมาพันเกเกลมเกตัมกิดุกปิกเกตอกเกลังตาดุกปิกนี่ตุมเกเกลมนะอาเทมันนี่ตุมละซอนโลนี่พรมนังกิปิตาปิกอกสินังปิลิงันเวอาจอยนังปิเปอปินี่นังปิเปปุตินี่ตุมเกปิกอกอันเบกจิกอกโลกนี่ตุมตาให้มาติตีละสินี่ตุมงกอนบัติห้อยเป็นกันจุนิงรีเกสลักกิเทกิติงตุมหันสิตาจุนิงรีโลละสิปิกอกปิจอดเกสุลีเลจอยสิตาปินังกีอปินี่สิตาปินังอีมาปุสินี่ตุมเกกัจุนิงรีดูละสินังตุมกะโตกะเวพันสิตานี่จุนิงรีดูโลนี่ตุมหันokorปิกอกปินี่นังปิเปเดปุเลนี่ตุมpudam kaliนี่ตุมตาcilang no da ini hang ling enjam pulo tang teนี่ตุมตาkoson luma la si pekok jang pichot ke suli le sadori pak nang pichot ke ni tuम ta suli le